Bawa makanan. Wuhu. Hei, main rongkok kah? Apanya teh? Ikut saya, Mayu. Kemana? Metat manu. Apa itu? Metat. Jebak. Iya. Apa jebak apa? Nyo, cabut lah. Ini taruh. Iya, pada maah. Wan. Ya nak. Apa? Dah ke? Main na? Hah? Main na? Ngakan ke lu? Lempo. Kau apa? Ya, sesong tempe. Jo, Benar je. tak sedar kau ajen tengah kena. Oleh di macam ku ajam cong. Cepat lakon dengar dia. Lakon keluar landu yang ngatalon. Paminta ku ajam. Di makan dengan nak. Tahu? Cukup tempe dia kau bocor kaki kau lengakan ngiding. Jo, Ngakar ku ajam tu rekar kaki. Ngakan tempe tak apa. Ajam boleh dima. jo, tahu kok main na? Man. Kau ajam. Boleh dima kau ajam. Kalau tak ada cukup tempe dah tak ada apa. Kakak TV.
Hei. Apa? Lemari. Medit mano. Metat mano. Iya. Ah. Ada kesempatan dia. Hei. Apa? Kaki demak ah. Medit mano wi, njo salah. Apa ni apa kaki? Hah? Apa ni apa? Ya biasa kates. Ni ponin kates. Apa nih apa? Karo ngening. Tak kira ngening. Oma tahu aku tak orang ngening. Apa ni kates je lambe ngiding. Saya tak osong beni kates tak kira ngening. Parta aja ke. Mano kocok ni ya kan kena kates. Mun lambe. Maksudnya ya? Mun setia kaki. Lah, petat lu tuli, mukor ngening. Ini Mas Awi. Ria, aduh buang. Kakek wong buang kakek. Embek. Setia Ria, kudu aboni pese. Mano setia terpinter. Pinter. Tak parta aja. Mano terus kalah kates ruah. Tak kira ngening. Arya beni apa kia? Pace. Salah baca mata. Ah. Apa katanya? Kakek terulia. Apa sih melang? Lah tau rotang ucak kamu tak ngening. Kates wi biasa no wi. Mun lambe teh. Setire manuk terpinter. Dah iya. Peni pese. PC. Iya. Itu ini pano Kamu nyambi uang. Apanya teh? Kamu bawa uang kamu. 2000. Ya 2000 sudah cukup. Abe, tak kira ngening mun 2000. Beseri ya. Maka pese je manuk tahu. Mun terus si genteng, ada kucur aja saben. Mun saben ni jeni, ya ulen keti. Mana kamu tahu ketik. Arwah. Tak parta aja. Mun manuk-manuk si genteng Ria kutubenin 100. 200. Dah iya. Raja olen. Kamu bawa uang. Ada teh 100 cuman, tapi besok gimana yang mau beli-beli teh? Enggak lah gampang lah. Masih coba aku cara nawi dulu. Tekuk kates ya. Mana? Nyo. Kebi apa kates ni? Salah kates mata. Ini teh. Ini seket ya tadi. Mun seket. Apa? Oleh rajaan sekuni kun. Tak apa, saya penting oleh. Ya iya bakun oleh membolan. Kita apa raja dah iya. Toror tak ada pula. Mana? Kono lagi Ria. Apa yang kakek? Sudah memasuki tahap pertama. Di nama seket tarap. Penting kan oleh cukup aja. Iya. Aish. Tekuk. Bo, mi beda iya. Satu Apa? apa sekali. Apa nah? Mi beda iya. Tak kira ngening. Satu apa sekali. Tuh, pemesen. Ya.
Apa mah yuk? Dem ama nyekel to kui. Ngene ngedarem to kui. Ini. Tunjukin nak. Tujuh. Maren nah, yo. Mon berdemonyian. Langsung enter. Oh, berarti ngene. Iya. Aduh. Tang nasi talon kita tolong. Hah? Tang nasi talon kita tolong payah deki. Terus piro ae kok ki udah sak gelo ki nolong nasi gelo ya. Boleh. Ya. Oh. Inilah. Kotak. Alhamdulillah. Ngeningongku. Teh. Apa beuy ha hujan lah. Aku gak yakin teh. Apaan gak yakin lah kepi bodoh kakek. Iki PT awak dewe. Adem. Tetek tuh. Iya ini bukan ayam kita sendiri. Apa nah benih. Yang ku tak depada jam do yo. Banyak sepada jam do ya. Tadi saya rumah bodoh disah. Ada lain soalnya ngeninggi puru. Lu sakit kepi bodoh. Ya sabar disah. Tahunan. Apa kepi bodoh? Tuh kan, ku telek dikandani gak percaya. Iki PT dhewe. Kembang ya PC. Tak usah mau keluar pelo. Seketebu. Tenang kalau nggak cukup ajam dekir ya. Mantap. Teh.
Apa? PT gak ono. Hah? PT gak ono. PT dadi manuk. Gak ono. Mik bisa PT dadi manuk-manuk malah cema-cema ajaib berarti. Iya teh PT gak ono teh. Apa nah ada rembang tak paham kakek. Maksudnya ayamnya sampai ndak ada. Arah apa? Ayamnya ndak ada. Ndak ada. Duk remah. Lah tak iyo. Apa kita aja mah? Apanya teh? Itu ayamnya anu bedeh. Malah dibonkan kakek. Iya kan ini punya kita teh. Apa iya? Wah, terang bedeh. Nah terus yang dapat barusan mana? Apa dia? Iya, punya sampean mana? Iya. Loh, seharusnya 2 teh. Benih keng pemburu bi kakek. Apanya? Benih keng di pemburu. Ndak. Bedok melar ke dari ya, udah orang kakek panu. Tapi saya curiga teh. Apa nah? Aku curiga nang Mas Awi. Curiga ada remah. Ya mana mungkin teh. Ayam mau sama uang. Ih, tak iya. Nah. Apa? Di pesen ya, ke? Ada. Nah. Buat apa teh? Udah nak raka. Wih. Hah? Metan boleh kah? Hah? Metan boleh. Mie burun kah kita? Bener jangan kakek. Oleh aku. Oleh apa? Oleh ajam keng. Ajeng. Terus? Ya kan kok roh ada ya pira pola. Sabai prajeun. Nyaman. Iya. Nyaman. Ya. Deh, setiang kok deh ya. Kok kan nanti pese seket. Dadi kok ngincem pese kakek seket lagi. Dadi kok nang diseret ro nyampe 100. Iya. Siapa tahu oleh sapi wi. Iya. Oleh sapi. Iya. Ima kita sapi pola ambi dari ruah. Aduh. Siapa sih kalau Arya? Tak ngening pola mun sapi. Ngening. Tak ngening. Ngening kok. Tak kira ngening teh. Siapa tahu jangan bahagi. Marah. Cek saking regelu. Umpan dari ya 1 juta atau 2 juta. Mi bola. Ngening sapi. Masa? Siapa tahu can bahagi. Iya. Ima ayu lah. Mayu. Pesen bede. Bede. Ima ayu. Kamu bisa lihat di situ nah. Oh iya. Dah. Ayo. Yuk. Ayo. Cet. Sudah memasuki tahap kedua. Oleh sekat. Setia. Oleh sekat. Iya. Paku teki inca boleh yang kok sekat. Berarti kok oleh 100. Ku teki min sekat. Siapa tahu datang boleh main dan bahagi. Iya.
Nenang di masjid ya? Hah? Kita ke Dima. Bisa? Bisa. Ayo. Aku. Ada apa? Tabu sakit. Terus? Ki ano kan lo? Ki mau buang saja. Ayo kaki. Iya. Kita ini nak mari wi, terap ada. Tak biasa teh. Kemun tak noelon talon dah iya. Tak bisa. Dah iya. Sok tiba dua ke. Ini kok anu ke rumah bayi. Dan toh di nak kecil, ini kok main di nak boleh. Gila, li. Ya. Gila. Yuk. Loh, kok dicopot teh? Apa lenang rapa kah? Ini. Dia membesen ni tado. Wah. Kanya apa kaki wi? Nang ranya besi. Sama ni mabes na. Coba di nak tado re elang. Ber. Aja masa apa saya kepek aja. Aja bekute. Bayar. Cuma makan apa sih ada. Kita tolong menyade ya. Nak marah ya balai tolong nak marah. Mereka. Sama ni masa ni kaki wi. Sabar di nak re, sabar di nak ki buru. Sama di na. Iya sabar di nak. Besi ji satu sabar di nak bingko. Dah iya. Mimi saya hilang sambil wi.